Massakkut imertaassuit matujartulerpakka immereermata. Ataasiarlunga nakkarnikuuvunga tassuuna. Tai annernaq. Qujanartumik niora napinnginnakku. Maani imeqarfimmi formandiuvunga massakkut. Taava suliassat soorunami tamangajaavit tamaasa amerlanerit illoqarfimmiittut suliarisarpagut. Ullaakkut suliartoraangatta tassa arfineq-marlunut Elværkimi kaffisoriarluta 10 minutsit missaanni taava imeqarfiliartarpugut. Imeqarfimmilu allattugassat ullaakkut. Ullaakkuminngaanniit ullaakkumut imi atorsimasoq. Taavalu qanoq atigisut klori atorsimasut tamaasa allattortarpagut. Vandprøvellu tigullugit. Imi atugaq ullut tamaviisa aamma naatsorsorneqartarpoq døgnimut. Tassa ullaakkut arfineq-marlunut takkukkutta aqaguani ullaakkut arfineq-marlunut taava qanoq atigisut imeq isertoq anisorlu illoqarfimmut akuereerluni allattortarpagut. Aakkua tankeqarami marluk. Itsi toolu, aappaa ikaniippoq, aappaa avaniippoq. Tassa 240 kubikmeterimik tamarmik imaqarput. Taava illoqarfimmut aniasoq aana 180 kubikmeteri. Taava aana fabrikkiliartoq 60, 70 kubikmeteri tiimimut tassa ingerlappai massakkut. Massakkut marluinnanngornikuuvugut. Siullermik maani sulileqqaarama 80 qiteqqutilernerani, 85 missaani inuit qulit sinneqaraluarpugut taamanikkut, aammami ukiuunerani taamanikkut ruujoriinnaagallarmata issittartorsuullunilu freerfeqarata ukiukkut ingerlasarpugut aattorsaanerit privatit illugit aattorsarlugit aattorsaanerpassuit ukiuunerani ingerlattarparput. Massakkut pavaniittoq imeqarfipput kangilleq. Tassa imermik ulloq unnuarlu tunioraasoq ornipparput. Tappavani pumpit alakkaartorlugit. Tappavaniikkami pumpit pingasut illoqarfimmut tunioraasut. Taava marluinnaat massakkut tunioraapput. Nilliasut ima immiutigalugu ingerlagami taamatut. Ataasiinnaq naammattaraluarpoq kisianni massakkut marluk ingerlatippagut. Tassa tappavanngaanniit imeqarfimmut tamarmi ruujoreqarput marlunnik nunap iluatigoortunik ulloq unnuarlu ingerlaannartoq ukiut kaajallallugu uninngisaannartut. Oqummiannguup Tasianiippugut Sisimiunut imeq annerpaaq maanngaanniit tunniunneqartarpoq. Tassa 2400 kubikmeterit missaanni døgnimut Sisimiunut maanngaanniit pumperneqartarpoq. Siullermik fabrikki atuigallarmat 4 5000 kubikmeterit døgnimut atorneqartaraluarpoq. Massakkut qujanartumik fabrikki nutarsarnerani imeq annikinniminiararsuaq pisalernikuugatsigu. Tassa døgnimut 1500, 2000 kubikmeteri fabrikki ingerlaarluartilluni atortarpaa. Taava sinneruttoq 1000 kubikmeterit missaanni Sisimiut suli atugaraat siullermik 800, 700 kubikmeterit atortaraluarpaa massakkut soorunami inuussutisiartorami aamma annerusoq imeq atugaralernikuuaat. Tassa aakkua marluk ingerlasut pumpit massakkut. Takussavara qanoq kubikmeterit atsiisoq illoqarfimmut atortoq. Massakkut pumpit marluk Sisimiut imeqarfianut isaavoq 170 kubikmeteri. Taakkua marluk ingerlappaat sinneruttoq nilliasuminngaanniit tigusarparput. Aaku Aakui. Tassa ullaat tamaasa aamma Gloriami akuneqartarpoq. Taavalu imermik akusartagaalluni. 60 literimut 5 literi akuliuttarpoq Glory. Sinnera imermik akusarlugu. Taava aana målereqarpugut aajinnga. Una måleria. Tassa ammaraangatsigu qassit literi akuliuttut takusinnaavarput. Aajinnga kalki. Kalki tassa aamma ingerlaunammineq. Automatimi suna tamarmi ingerlagami. Aana kalki akua. Taava aamma taanna spandinut poorlugu kuisarparput. Taamaalilluta. Taava tassa ullaakkut aamma ammartarparput haani. Kuutsillugulu minnerpaamik 10 minutsi. 10 minutsi sinnereeraangat aatsaat imaattortarparput. Misiliutit takusarparput qanoq kloreqartiginersoq. Taavalu qanoq kalkimik imi akoqartiginersoq. Qaammatit tamaasa napparsimmaveqarfimminngaanniit nalunaarfigineqartarpugut erngup bakteriaqarnera misissorniarlugu nalunaartut. Kisianni qujanavissumik maani Sisimiuni imerput ajunngitsuugami, qaqutigut assigiinngitsunik, soorlu tigusinermi, tigusinerlunnermi iluunniit aatsaat qaqutigut bakteriassanik nassaartoqartarpoq inuup nammineq kukkussutaanik. Illoqarfimmi tappuusit arfinillit tigusarpagut, taavalu fabrikki, taavalu una aalisakkanik tunitsiviaq aamma tamaasa tigusarpagut. Portørimik tamatigorluinnaq ilaqartarpagut. Taava taakkua ulloq taanna immiiffipput Danmarkimut apuuttariaqarput. Tassa ullaarnganiit tigusigutta timmisartumut siullermut nassiunneqassaaq taavalu Danmarkimi ingerlaannaq tiguneqarlutik. Taava taamaalinngikkuni inortuigunik tassa allamik aamma taava tiguseqqittariaqassaagut. Taava filteriliarpugut, filteri sapaatip akunneri tamaasa salittarpugut aasaanerani sisamanngornikkut imaluunniit marlunngornikkut. Tassa aasaanerani sikoqartinnagu pujoralak immaqa qanoq pisarami taamaalilluni imeq minngertartorujussuugami. Malugineq ajoraluarparput uagut kisianni filteri salikkaangatsigit takusarparput qanoq mingutsutiginersoq imia. Taava filteriliarpugut. Filterit aallartissavakka. Ugguuna nakkarniaqinak. Taakkunngaannarit. Uunga. Suu. Filterit aallartilerpagut salillugit. Taava ukua tuussavakka. Tilgangsventilia, afgangsventilia. Taava skyleluft, aamma illuatungaalu. Taava aallartippakka. Tassa pinngitsooratik salitassagaamik, imeqarfik filtereqarami ujaraaqqaninngaanniit milliartuartut sioqqanut 0,1 millimeterinngorlugit qalliit. Tassa meterip missaani appasitsigisarpoq, tamarmik peeraluarpata. Tassa taakkua filtererisarpaat. Taamaalillutik imi isaajuartuuttut tamaasa minngertittaramikkit ilaa. Taava minngeraangata pinngitsooratik salitassanngortarput bakteriaqarnissai aarlerigalugit ilaa. Tassa massakkut silaannarmik porpilertippagut. Taava ima uanga piginngikkaluarlugu massakkut appartissavara, apparteriarlugu aqqassaaq filterillu sinai asallutik. Taava slamventilia ammarpara. Taava kuussaa ugguuna takussavat. Nungukkiartualersoq. Imeq aniavoq massakkut saligutaa. Taamaalilluni qalaannerani Aqqalu Laarsi aqqariarluni tina asassavai. Taava aamma qaammatit marlukkaarlugu, aamma qaammat ataasiakkaarlugu, tassa tappavunga nassiussisarpugut assigiinngitsunik vandprøvenik, ilai Itilliminngaanniit Sarfannguaninngaanniit aamma tamakkua ilanngunneqartarput aamma. Takusinnaavarput salileraangatsigit imeq kajortissimasoq ilaa, taava qaamanerusarlunilu kajornerusarlunilu tassa silap pujoralaap ingerlanerata tatsip qaavanut pinera ilaa imaattortarpoq, ippatsittarpai taamaalillugit. Massakkut filterip sinai asalerpai, ipertunertaa kanna ilaa. Taava taamaalilluni ippiap peerpat uuminnga slangimik serpartartarpara naammassigaangagu, taava kusanarnerussagami taamaalilluni ilaa uninngatinniarnagu ipeq pujoralak. Silaannarmi salereerpat ilaa 5 minutter sinnerlugu, taava imermik naggataatigut skylerneqartarpoq qaammarnissaa tikillugu. Takakkua filterit soorlu imatut sanaajupput, kaffifilteritut ilaa taamatut sanaajupput nunap pissusaa malillugu. 1960-imi GTO-qarallarmalli taamatut GTO-mi sulilernikuuvunga. Taava Danmarkimi 68-imi aallarnikuuvunga. 67-imi, 67 naalersoq aasaanerani. Taava tappavaniippunga 67-iminngaanniit 80-imut. Tappavanilu sulillunga Mundberg Thorsenimi Borgmestervejimilu paarlagiaallutik attartugaraannga taamaalillugit. Danmarkimi tassa kraftværkersuit nutaassai ikissarsuutissai nutaat angisoorsuit suliarisarpagut ruujorissai tamaasa svejsertiterlugit. Anginerpaamik suleqataaffigaara Asnæsværki Kalundborgimiittoq, kissarsuutaannaa 84 meterinik portussusilik. Taavalu illuatungaani tuisersuaqarpoq 24, aamma illuatungaani 24. Tassa aamarsuartortut, aamarsuit pulveriserlugit tappavani atorneqartaramik, kiassaatitut, gassitut atorlugit. Tassa maaniinninni elværkitoqqami ilinniarnikuuvunga, maskinarbejderitut naammassinikuuvunga, taavalu tappavunga tikikkama kursuseqattaarnikka aallaavigalugit, tappavani tassa svejserisutut ingerlanikuuvunga sivisoorujussuarmik. Imeq isertoq, ukuuna isertarpoq. Taava illoqarfimmi atuinera malillugu pumpi ataasiinnaq ingerlasinnaavoq, imaluunniit pumpit ataatsikkut pingasut angumersinniarluni ila automaatimik tamarmik ingerlasuugamik qaamalluinnaraluarpoq imeq isertoq, kisianni uninngaleraangami taamatut pujoralammik isaasoqartillugu ila filterinut uneqartarpoq. Taava filterininngaanniit ingerlasarpoq nammineq ukua soorlu filterit qaamagaluarlutik, tassa ipillit qaffassimagami ila taava imeq iluamik arriitsumik ingerlalerluni filterisigut. Massakkut filterit ukua silaannammik supportua unitseriarlugu taava imermik massakkut salissaaq qaammarnissaa tikillugu. Unitsikkiartulerpara. Taava unitsippara silaannaq. Silaannaallu aqqutaa immilillugit. Taava imermik massakkut skylertilerpara. Taava aallarput. Tassa nammineq automaatimik ingerlapput. Siullermik maaneeqqaalerama manualiinnarmik tamarmik ingerlagaluarput. Maaniikkaluarput ventiilerpassuit, ventiilit arfineq-marluupput bassingimi ataatsimi. Tassa milittaatit, ammartaatit, illoqarfimmut anisussat taamaappoq. Massakkut nammineq automatimik tassa taakkanngaanniit, pultiminngaanniit ingerlalerput. Imeq tassa salittut taama qernertigaaq, aali sapaatip akunnerinnaat imaattortoq. Qaammarnissaa tikillugu skylissavara massakkut. Taava makkua tamaasa qaput piiartarparput tamaat. Ima qapukasiit taakkua ipermik imaattortaramik, ippassitsisarami makkununnga filterinut. Tassa qaammariartuaarneranut isigissavat qaammavippoq aatsaat unitsissavara. Innaallagissamik atuisaraluarpugut kisianni pingaarnerpaavoq imi bakteriaqarani illoqarfimmut apuuttussaagami. Taamaattoq tassa salittuartarpagut. Aasaanerani malunnarsigaangata aamma ilaanni sapaatip akunnerunngitsorluunniit salittarpagut. Sisimiuni imeqarfipput sinerissami anneri ilagaat imaattoq, imaattunik arfinilinnik basininnik peqarpugugagut. Tassa taamatut saliinerinnarmi 100 kubikmeter sinnerlugu atortarparput, taakkua basinit tamaasa salinnerini. Tassa pinngitsoorani qaammartittariaqaramik. Makkua pullartaarakkasiit ila piiartarpakka tassa filterip sinaanut pigaangamik ippassaasuugamik tamakkua. Suli taarami, taalaarami. Miliinnassaaq, mililerpara salinnera, taavalu ammarlugu, taava atuuteqqilissaaq taamaalilluni. Nammineq automatimik ingerlagami. Ammalerpakka. Suu, tassa ammarpoq. Taavalu aniaffia imaattorlugu. Illoqarfimmut atuutilerpoq tassa taamaalilluni salereerami. Taava tullia aallartiinnarpara taamaalillugu. Salereernikut tassa. Taava nammineq appariartussaaq immerput massakkut. Regnvandstanki imaqarpianngimmata taamatorujussuaq immerput massakkut. Regnvandstanki uaniippoq marluk, aappaa illuatungaani, aappaa avannaatungaaniippoq. Taakkua tassa taakkunanngaanniit immerneqartarput saleriikkanik. Tassa taakkua namminneq ingerlassapput. Suliffigalugu nuannersorsuuvoq soorunami sungiuttariaqarami suna tamaat suliaq ila, uanga tassa ukiut 40 sinnerlugit maani Nukissiorfimmi sulivunga. Imeqarfik imaappoq, soorunami tamatta inuit pinngitsoorsinnaanngisarput. Soorunami nerisassiornermut, eqqorsinermut, uffarnermut, sumut tamaat atorneqarput ila. Taavalu inuup aamma nammineq imigassani køleskabimut pillugu nillorsertarpaa ila soorunami imerput mamartuuvoq maani, uanga taamatut oqaatigisinnaavara. Imeruna peqqissaarialerujorujussuaq, soorlu oqarsinnaavunga haanit tamaasa eqqiluitsussaapput soorunami, tappikani imeqarfimmi, imeqarfittaani UV-filtereqarpugut qinngornernik sakkortuunik, imiisertoq anisorlu tamaat bakteriaqanngitsumik, taassuma UV-filterip nammineq bakteriaasinnaasut tamaat toquttarpaa. Tassa taakkua aana UV-filterit. Tassa imaappoq imiisertoq, anisorlu tamaasa taakkuninngaanniit qinnguarneqartarpoq. Bakteria ittoqullugit tamaasa bakteriaqarpat ila. Uaniippoq ruujorit arfineq-pingasut sakkortoorullugit iluani ikumasut. Taamaalilluni imiisertoq tamaat qinngortarpaat taamaalillugu ima ulorianarunnaartillugu. Aamma suliarisarparput imermik aattuineq, ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngorneq, ukioq kaajallallugu, nalliuttuugaluarpat, nalliuttuunngikkaluarpalluunniit assigiimmik. Illoqarfiup tungaanut aallalerpugut tassa massakkut illu pajukkiartorlugu, illu siulleq. Massakkut imertaassuarnut ikilerpunga. Ullumikkut tassa massakkuminngaanniit, ullaaminngaanniit imertartorluta aallartippunga. Mittarfik siulliuteriarlugu. Taava tulliani anstalti marloriarpoq. Anstalti 8000 literimik pisarami. Taava mittarfik 12.000 literimik aamma imersinnaagaluarpoq. Kisianni qatserutatik atunngikkaangamikkit misiligaaginnarlutik aamma imermut sipaarnialernikuugamik tasakkua ataasiaannarlugit ullaakkut imertarpagut. Ilaanneeriarluni pingasoriarluta imeriartortarpagut tasamunga. Taava massakkut ingerlaarpugut imaattumut. Aqqaluartaa aqquserngannut. Aqqaluartaa aqqusernganiittoq illunnguaq imermik immissagatsigu. Aajuna illoqortut immigassarput qatserisartup eqqaaniittoq. Immilerpakka. Slangi ikkuppaa. Ukua tassa piuminaartartualaagamik. Imaattuugamik. Uatsi. Aamma susoralannguna. Atsat. Kisianni tassa immerpoq. Ukiumi tamanna qinngarnartartorujussuuvoq apinikkaanermi taavalu aputaajaatit maanga aput ilioqqartaramikku pavanersuarmiilertarput aamma aput maani. Tassa taqqanna 1200 literimik imaqarpoq. Illoqarfinni allani brandslangemik immiisaraluarput uagut slangiinnarmik tamakkua illuinnaat immertarpagut. Taamaallaat mittarfik anstaltilu imaattumik brandslangimik ima immertarpagut sukkanerusumik immerniassagatsigit. Ullumikkut 20 tungaanoorput qassiunersut alla eqqaamanngilakka uaniittut, 20 tungaanoortarput amerlanerni tamakkunani. Ilaanni sapaatip pingasunngornermi allortarlugu ilai amerlanerit, ilai ikinnerit imaattortarput, tunisarpagut taamatut. Assigiinneq ajorpoq. Ilai sapaatip akunneranoortut, ilai ullut 14-inoortut, ilai ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngorneq taamatut tunisassaasaramik. Taavalu aamma qaqutiguugaluartoq ekstramik noqqaasoqartarluni. Tassa ekstramik noqqaasoqaraangami pinngitsoorani akisunerusarami tamakkua. Tassa ulikkaarpoq. Ungaamiit serpassavaatit avungaraallatit imaattortarami. Tassa ruujoriata ima anilersoq. Taava imuinnassavara una slangi. Siornatigut imertaateqarnikuugaluarpugut ukiut 25 matuma siornatigut. Amoortaakasik nukkiornartorujussuuvoq taaginngaanniit imaattorlugu. Assaannarmik massakkut uulia trykkiugami iluaq. Nungussimavoq tankia una. Tassa ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngorneq aamma tunineqartarpoq taanna. Nungussimavoq inuttai sanasut amerlanermi immaqa. Tassa Permakranip errortortarfigalugulu anartarfia. Tassa ullaakkut suliffik soorunami ukiorpassuarni sulereerluni ullaakkut iternissaq inuusuttunut taanna neqeroorutigissavara assut sulilluni una nuannersorsuaq. Ullaakkut iternissaq aamma iterfissaq ilikkartariaqarami. Tassa sungiutassaaq ullaakkut. Ullaakkoorneruna pingaartorujussuaq aamma ullaakkut itertariaqarpugut nuannaarluta suliffitsinukarniassagatta.